Azul fell-awen. Labas ya ḥabibi labas, mi laẓ yewweḍ-d s imnaren. Labas ya ḥabibi labas, mi laẓ yewweḍ-d s imnaren. Labas ya ḥabibi labas, mi laẓ yewweḍ-d s imnaren. Kul timseɛreqt s nnuba-s, Win yeṛwan yexdeɛ Ṛebbi. Labas ya ḥabibi labas, mi laẓ yewweḍ-d s imnaren. Kul timseɛreqt s nnuba-s. Leɛlac kečč taɣect-agi ur tt-ssineɣ ara, mais d asdegdeg. Abbuh akken ur tettɣaḍeḍ, ya ḥecced ur neṣfiḍ, tegmiḍ ur tettwalqmeḍ, siwa aḍu ked yettṣeffir, ur teɣriḍ ur tesɣareḍ, ur tefhimeḍ ur tẓerreḍ, tḍemɛeḍ di Rebbi ad k-ixtir. Alemma s wenyir i tkerzeḍ, neɣ s tgucrar i tzerɛeḍ, tili yemɣi-d kul lxir. Lɛerḍ ṣṣeḥ. Tanemmirt-nwen, azul fell-awen akk wid i ɣ-d-ittabaɛen. Juste un petit live kan akka d amectiṭuḥ. Donc, atan Lbaz Idurar en live, dɣa tura i d-ɛeddaɣ ɣer ɣur-s. Lameɛna, akka, ilaq ad tili ciṭuḥ n diversité, win yebɣan ad iwali da, ad iwali da, ad iwali akkagi i yelha, ilaq ad nili aṭas yid-neɣ i live, ilaq ad d-rnun akk, ad d-uɣalen akk wigad ixeddmen i live. Ulac lxuf ay atmaten, ulac lmut yiwet, yiwen ubrid kan i yellan. Donc, akken i wen-d-nniɣ, ass-agi ruḥeɣ, ɛeddaɣ-d deg yiwet temdint akkenni, neɣ yiwet n tvilajt. Alors, kecmeɣ ɣer iẓekwan-nsen, ar tmeqbert-nsen. Ay atmaten, attan la vidéo, ruḥet ad tt-twalim di YouTube dɣa. Ay atmaten, yeɛni, wellah ar d as-tiniḍ, tinna d tavilajt, anda akka ruḥeɣ, d tavilajt. Ar iẓekwan-nni ar d as-tiniḍ d tamdint. C'est une ville fleurie. C'est une ville fleurie. Déjà, mi ara tkecmeḍ, tesɛiḍ un grand parking bien ad tgariḍ, un grand portail électrique automatique, tesɛiḍ les horaires d'ouverture, tmeqbert-nni, Tesɛiḍ axxam n win yettɛassan timeqbert. U d acu i ixeddem bab n uxxam-nni bac ad d-yejmeɛ ciṭuḥ iṣurdiyen i tmeqbert-nni? Ixeddem la récupération des bouchons. La récupération des bouchons, akkagi. La récupération des bouchons. Yettrécupère, ma tesɛiḍ des bouchons, awi-ten ar din, ad tafeḍ des poubelles annect-ilaten, awi-tent ar din, yeznuzu les bouchons-nni, yettarra-ten i les sociétés ixeddmen le recyclage. Ttaɣen-d fell-as, yejmeɛ-d iṣurdiyen, iṣurdiyen i d-ijemmeɛ, yejmeɛ-it-id, yettɛawan la mairie yeskelfen di timeqbert-nni. Tagi d yiwet. Umbeɛd, daxel, tesɛiḍ les bureaux, daxel tmeqbert-nni, tesɛiḍ les bureaux, ma win yemmuten, tebɣa ad txedmeḍ l'acte de décès, ur tettruḥuḍ ara la mairie, ad s-tiniḍ, xdem-iyi-d l'acte de décès, kini, anwa yemmuten, ad s-tiniḍ Ḥmed Aberkan, awi-t-id, ini-as ad d-iruḥ netta, ur zmireɣ ad k-xedmeɣ nekkini. Agad Rebbi, Ḥmed Aberkan yemmut. Xdem-iyi l'acte de décès n Ḥmed Aberkan. Ini-as ad d-iruḥ. Agi ulac, ini-as ad d-iruḥ. Tak, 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 yemmut, d ṣṣeḥ. Ha l'acte de décès-ines. Abeɛd mi tkecmeḍ, kecmeɣ sur la gauche, d'ailleurs attan la vidéo tella, mačči d askiddeb. Ufiɣ, amek i s-qqaren akkenni, un appareil électronique, le plan n tmeqbert-nni. Le plan n tmeqbert-nni, ad s-tekkiḍ, ad tmerkiḍ isem n win akkenni wuɣur ad d-truḥeḍ ad teẓreḍ. Neɣ ad tmerkiḍ isem n wemkan-nni tréserviḍ asmi ara temmteḍ. Tmerkiḍ kan isem, par exemple, Ḥmed Aberkan, mort et enterré par les Kabyles en 39, tmerkiḍ, ad k-d-xedmen un plan, numéro n wemkan-nni anda ara tafeḍ ur tettɛeraqeḍ ara akk. Anda ara tafeḍ aẓekka-nni n Ḥmed Aberkan. Ḥess agad Rebbi. Ay agad Rebbi. Kuni les villages-nneɣ, les villages-nneɣ, ma tettnadiḍ axxam n baba, tesɛiḍ lqahwa. Tesɛiḍ lqahwa, s-tiniḍ ma tessineḍ akk axxam n Ḥmed Aberkan. A wagini, taxersi-agi, ẓer akk anda yezdeɣ tura. Oh! Twinat, tketbeḍ Ḥmed Aberkan, anda akka yezdeɣ deg wasmi yemmut, ad k-d-fken ladris n tmeqbert-is, ladris uẓekka-ines, ladris uẓekka-ines. Wagi d ikafriwen. Umbeɛd mi kecmeɣ ɣer daxel, ufiɣ isendyaq akkagi, isendyaq d imecṭuḥen, c'est des tombes, isendyaq. Acu-t akka wagi? N wid sserɣen, n wid yerɣan. Xaṭer llan wid sserɣayen. Terran-ten daxel, ad d-awin ciṭuḥ n yiɣden, ad ten-meḍlen dinna. Donc, il gagne aussi de la place. Par exemple, ad xedmen 10 isendyaq akkagi, ad sen-merkin akk ismawen, d isendyaq d imecṭuḥen. A Rebbi sɛant 50 sur 50. Tfehmeḍ? 50 sur 50, d isendyaq akkagi, xedmen-ten bien, s winna s la faïence, a sidi, s la dalle de sol, markin ismawen-nsen, kul yiwen s yisem-is, pour gagner de la place. Umbeɛd, ruḥeɣ ɣer iẓekwan-nni nniḍen, ufiɣ, ihi, ad tamdint, a win. Ad jehleɣ bɛaḍ les jardins, wa ruḥ, ijeǧǧigen! Ruḥet, yeɛni, mačči d askiddeb, ruḥet ad twalim. Ijeǧǧigen, ay atmaten, d ayen ur tettamneḍ ara. Walaɣ yiwen uẓekka yesɛa aggur, aggur itri. D ineslem, imḍel gar-asen. Waḥeqq Rebbi, ay atmaten, ar d ṛṛmel i yesɛa sufella. La jeǧǧigen a Ɛmer Buzwar. Alors, init-iyi-d tura, tineslemt am tinna, iwumi-tt? Tineslemt am tinna, ad truḥeḍ ɣer tmeqbert nekkni, akken i t-id-nniɣ, lbaz zgelli, izerman i d-yetteffɣen di tmeqbert, sɛan aceččuy, sɛan aceččuy, sɛan des cheveux longs. Ma d-iffeɣ ar ɣur-k, ad s-tiniḍ di la douche i d-iffeɣ, ad twaliḍ akka taceqquft-nni, yesnitwayi-tt. Wamma abuneqqar, teqqarem abuneqqar neɣ ala? D ayen, c'est une plante tesɛa isennanen. Ḥader-ak, ilaq aserwal n wuzzal. Ilaq d aserwal n wuzzal s usa tkecmeḍ ɣer tmeqbert. Anwa yettnitwayen timeqbert? D arrac msakit. S wacu xeddmen timeqbert, timedlin? Ssiman, lparfum, tmerkin s taɛrabt, ilayhi raǧiɛun, ilayhi raǧiɛun. Ilul s teqbaylit, iɛac s teqbaylit, ilayhi raǧiɛun. Iḥareq ddin Ṛebbi n temḍelt am tinna, iḥareq ddin Ṛebbi n tneslemt. Ruḥ tura, ad k-id-iwali Ɛezrayen par rapport ar wigi. Impossible akk. Mla Ṛebbi ma ixẓer-ik-id akk. Ad yezmer dinna ad k-imḍel. Bon, maɛlic. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ yiwet lḥaǧa, ay atmaten. Lecyax n lǧameɛ-agi i tesɛam akka di tudrin. Kada wa kada. Leǧwameɛ, kada wa kada lecyax n lǧameɛ. Lecyax-agi n leǧwameɛ umi trennum iṣurdiyen, ad ken-ixdeɛ Ṛebbi, ay Iqbayliyen. Ilaq ad takim, ur sen-ttaket ara iṣurdiyen. Ccix lǧameɛ mačči d ṭṭbib, ccix lǧameɛ mačči d ajenyur, ccix lǧameɛ ur yesɛi aucune importance di tmetti, dans la vie, dans ton quotidien, il n'a aucune importance. La religion n'a aucune importance dans ta vie. Ur tesɛi ara rien du tout, ur tesɛi ara akk azal. Arrêtez de donner de l'argent aux imams. Arrêtez, arrêtez. Walaɣ-ken, ay Iqbayliyen. Amek? A ddin Ṛebbi. Mi ara ifiyansi wabɛaḍ, ad yili meskin, wellah ma ixeddem. Ccix lǧameɛ-nni yettuci la sape. A sidi, tumneḍ s lislam. Tfiyansiḍ ad d-tawiḍ ccix lǧameɛ. Ccix lǧameɛ-nni, c'est son travail, il est payé. Kunwi ad s-ternum iṣurdiyen. Efk-iten i win akken ifiyansin meskin. Wellah ma ixeddem. Efk-iten meskin i win akken ifiyansin. 20000 n as-ternuḍ i ccix lǧameɛ qui touche, qui a sa paye. Win akken ara ifiyansin meskin ur yesɛi ara la paye. Ha-t-a amek i tɣurrem les jeunes neɣ ur ttezwaǧen ara. Iṣurdiyen-a tefkem i win akken meskin ara izewǧen. Ad ixdem atrusu. Ad d-yaɣ atrusu i tmeṭṭut-is, neɣ ad d-yaɣ meskin takustimt, takravat. Iṣurdiyen-nni mi ara ifiyansi tettakem-ten i ccix. Mi ara izewǧ yiwen, ittekkes-iten-id meskin gar yiccer d waksum. Bac ad teččeḍ a taddart, ay Aqbayli. Bac ad teččeḍ, ad teččureḍ aɛebbuḍ-ik. Mbeɛd mi d-iruḥ ccix ad yefk lweɛda, ad s-taččarem lǧiban-is, ad ččar-as lǧiban-is i win akken i k-iceččen, i bab n uxxam-nni, i yesli-nni, iḥwaǧ, il a besoin. Mačči i ccix-nni i yettuxellaṣen, alors que normalement, awal n Ṛebbi, il est gratuit. Awal n Ṛebbi, normalement, c'est un bénévole ara d-iruḥen. Un bénévole, ur s-tettakeḍ ara duru, ya Ṛebbi, ma ad yečč, am netta am medden. Mbeɛd ma yessen Leqran, yeɣra-yak-d taṣurt i zzwaǧ-ik. J'ai remarqué diɣen, mi d-hedreɣ ɣef tmeqbert, mi akken ara ẓẓallen ɣef win yemmuten, surtout ma deg wass n lǧemɛa i yemmut, d tawaɣit ay ul. Ad tebbaṣiḍ bac ad tmeḍleḍ meskin. Ama deg unebdu terwi, alma yettraḥ. Ad terǧuḍ ccix ad yekfu taẓallit. U ccix-nni, ad s-tiniḍ d président de la République. Ad s-tiniḍ Michel Aoun ad d-tawiḍ. Mi d-yewweḍ ar tmeqbert, ad yeẓẓal fell-as s taɛrabt, alors que netta toute sa vie d aqbayli, wellah ar llan ma ẓran même pas awal taɛrabt. Wellah ar mmuten ma ssnen même pas acu d Allah, d acu d Akbar, d acu d Muḥemmed-agi-nsen, d acu, rien. Bac akken ad skecmen ar lǧennet, i umbeɛd. Iwumi i ilaq ad tefkeḍ iṣurdiyen, iwumi i ilaq ad tefkeḍ lweɛda? Ad tefkeḍ lweɛda i tmeṭṭut-nni meskint i d-yeǧǧa s warraw-is. Mačči ccix, ccix-nni yettuxellaṣ. Fehmet ay Iqbayliyen. Ccix-nni il est payé. Ceggɛen-ak-id ar taddart yettaɣ 7 imelyan. Win akken yemmuten, latay meskin ur yesɛi ara d lǧiran i s-d-iṣeddqen latay, ad issufeɣ latay d lweɛda i win ay yemmuten. Ur yesɛi ara iṣurdiyen, winna ad t-tɛiwneḍ. D win akken umi yemmut lɛebd-nni ur yesɛi ara, d win umi ad tefkeḍ 20000, mačči ccix. Ih, acu ɣ-yettruḥun? Ad terbeḥ ngeɛrar-nneɣ. Anwa ccix lǧameɛ ur nerbiḥ ara di tmurt taqbaylit? Anwa ǧadarmi aɛerbub? Wellah ar ma d-fiktin apulis neɣ aɛrab, apulis aɛrab neɣ aǧadarmi aɛrab à la Kabylie, wellah ar aytmaten am akkenni fkan-as-d lviza à la Suisse. Ayɣer? Asqizzeb. Llan wid i sen-ttawin tiḥdayin, llan wid i sen-ttprésentin tilawin, llan wid yettxelliṣen, i sen-yettxelliṣen. Dɣa nutni ufan iman-nsen. Wamag lqanun, yella lqanun. Yella lqanun, kksen-iyi lpirma ur d-yuɣal. Wallah ma tewwiḍ duru. Temmut l'assurance, teṭṭfeḍ-iyi, ur d-tuɣal. Je paye, mais je te paye pas keččini. Bac ad yi-d-terreḍ lpirmi neɣ bac ad, la corruption, d timurt tineslemt tinna. Ad tkerheḍ ad temmteḍ, ad tkerheḍ ad tzewǧeḍ, ad tkerheḍ ad tɛiceḍ, ad tkerheḍ ad txedmeḍ, ad tkerheḍ iman-ik ad d-tlaleḍ. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Alufan ad d-takim, alufan ad d-takim, parce que d aya kan i ilaqen. Voilà, tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen.